Rov qab tshim dua ib lwm ntxiv. Yawg tam no tsis txawj tuam ces yawg tij laug no mus tuam xwb na. Yawg los tuam xwb, yawg tam no ces tshiav tuam tsis tau na. Kuv los tuam no ces kuv txhom ces kuv muab tso cia, tuam rau yawg ua no ces yawg rov qab mus kov hauv los kuv mam li mus kov. Yawg qhov thiab los dua no. Tau tias yawg tsis txawj tuam ne, tuam ces tej pem tej nrad xwb ces hlua pam kiag xwb. Tuam no ces npaum nkaus tuam cov tshuab ko taw no na. Tus tsheb dua sim tshiab dua. Neb ua hau los tsis hau na? Hau los. Tsis tag kis tej laib os. Txias, ua qeeb qhov txias thiab. Nyob pem qhov sov no nws kub kub tab sis mas kub wb dhau wb tiv tsis tau thiab. Yeej nkaum ntxoov ces qhov ntxoov ces txias thiab. Neb ua rau hlob nkawd no ne? Ua ib los hniav ib lab ob. Sab saum sab hauv tsis laib os? Sab rau xees. Zoo ua thiab mas. Ib los hniav ib lab ob ib sab rau xees. Leej twg xom cai no. Nyob pem roob los yeej tuaj yeem mus ua tib si. Ua hniav, tuaj hniav pem. Pem no ne. Siv fais lawm xwb, tsis khw siv no lub cav no, lub cav tsuj no cov coj siv ces siv tsis tau li. Ua tsis rov qab xwb. Ib tug tsuj tus tshiab mas khwv. Koj coj los teeb qhov niag chaw qaib heev thiab ne. Haj yam ua rau ntawd lawm. Teeb qhov qub ntawd thiaj tsis ua rau ntawd na. Tsav thaum ub, thaij peb thiaj pom. Tsis muaj fais ces siv tuam no. Koj tuav rawv tus kem saud. Sab xis tuav mas. Koj yeej laib ua, kuv yeej laib tuam rau koj ua xwb thiab li os. Nim no ces kis, nim no ces tuam tas zog no xwb no na. Xwb no kis no na. Cov hniav na. Ua sab kuv tuam koj ua xwb thiaj li. Koj tuam laib tuam thiab. Thaij rau YouTube. Thaij tau los nqa teeb kuj lub, koj tsom tau los koj tsom kiag ces rub kiag los ze no. Ua hniav lub tuaj nyiam puag pem roob no. Thaum ub ces peb kuj kheev ua thiab tab sis mas muab tso tseg ntev no peb mus siv cov siv fais xwb na. Ces ze no ua tus tij laug nkawd no no yog nkawd nyob puag tim roob Xuv Npuv ces tsis muaj fais li na. Yog li no ces Koob Khuab thiaj li ua lub cav uas tuam tuam ntawd, rov qab mus khaws lub cav, lub cav tuam tuam ntawd mas muab yuav luag muab muag rau Nyab Laj thiab os, tias lev xej lawm no tab muab kho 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 ces tau rov qab coj tuaj ua ces tus no mas tsis tau khw tuam ces tuam thiaj rov pem rov nrad, kuv mas yeej khw tuam lawm. Tsis muaj fais ces wb tau hlawv lub teeb li no coj los mus ntsws tus hlau no coj los mus ntsws tej quav ciab no thiaj li zoo, yog wb thiaj cog lawm ib kaum hniav no na. Qhov no ces ntsw cov ciab no kom yaj wb thiaj cog laib kaus hniav rau no, qhov no mas ntsw li ntawd. Tus twg nyob tom Xa Nas xav ua hniav los hais wb tuaj mus ua tau na. Wb kho tau lub cav tuam no tsis nyuaj li, tsis muaj fais los wb tuaj mus ua tau. Tom Xa Nas tsis muaj kev tsheb cav li los wb mam ev tuaj. Ntev zog tuam kom luv zog. No ev tuaj xwb. Ev tshoom toj tuaj, nyuaj tshaj plaws, hnyav tiag tiag. Tuam. Rub txoj tej tej mus. Muab kho li koj qaij zog ne. Tsis, yam los yeej kawg koj los ua xwb. Kuv tus tuam rau koj ua xwb thiaj li. Kho lub no, siv fais xwb los siv cov no. Kua pob ntoo thiab. Tsis siv fais siv tej no mas lab lam kawg li na, tab sis cas pees qhov no qhov kib khais thiaj kib khais tau xwb. Tuam ces nrov ziag no. Kuv yog tus khw siv no na. Yus tuam siv zog ces nws khiav muaj zog, tuam mam ces nws khiav tsis tshua muaj zog. Koj yuav cas tus lub no na? Lub no, ib lab tawm. Ib lab tawm na. Coob yim thiab. Mas ib lab tawm ntawd yog, kuv thaum ntawd yog ua 200, 220, 220 yus los tag rau 230 ne. Ua tau 12 xyoo ces puas na. Puas ces tej ntsia no los tu tag, tej no los, tej ntsia no tu tag ces tam sim no ces mus yuav tus ntsia tab laj rau xwb tus no na. Ces kuv muab tshau lub pob no, kuv muab tshau tshaj plaws lub pob mas tooj ne, muab tshau tshaj plaws ces yuav cov no tim tab laj cov ntsia no tshaj plaws tod ces kuv ham no rau xwb. Tej no los yeej, no kho tag nrho, tej no kho tag nrho, ntawd ces cov pob ntsia no cov ke ua nws kav xaj los no tu tas, yaig tas li. Ces lub no ces lawv mus coj rau lawm lub no. Ho tus no ces ua lav tshaj plaws lawm, ces thiaj rov qab khiav tus no mas, tsis tus no mas khiav yauj lub liam no ces ob tuam lub plam lawm ces thiaj mus txiav txim siab mus yuav lub cav uas no siv fais coj los ua lawm. Tsis txog kawg rov qab siv lub qub no dua. Zoo ib yam tej niam loj, yus tias niam loj tsis zoo, nrauj mus tab txog kawg niam loj thiaj tus zoo. Niam loj thiaj tus ntev tau yus, niam nkauj txhav qaib no. Txog kawg rov qhawv lub no los ua thiaj tiav hauj lwm. Lub no siv yog tias koj tseem txhuam tus hniav. Yus mus ntsuas hauv lub kauj hniav hauv yog tias tus hniav zoo ntev lawm no ces yuav tau txhij, yuav tau kho rau kom pob taub. Yog tias haum lawm no ces yuav tau yuav li ntawd no, yus ua hniav tau rau lawv thiaj tsis ua viav vias li daim sev no na. Txoj hlua no ces tsis yog nws txoj na, txoj hlua no ces wb yuav hlua tim tab laj coj ua xwb. Nws txoj mas loj dua no thiab zoo nkauj dua no, nws txoj mas luaj nkaus li, luaj nkaus tus ke lub nrab no na. Nws txoj mas duj zoo nkauj yeej tsis txuas li os, cov no mas txuas na, wb txuas, txuas xaws coj sib twb no. Neb tom ob los ob sim los? Tsis txawj tuam ces wb ua ob thom na. Nkawd tsis txawj tuam lub cav ces kuv yuav tsum tau mus tuam cav rau ua tso, es kuv qhov nyias mam ua tom qab. Muaj teeb kub lug tib si, tawm teeb tib si. Lub khav tsom no kub kub hnyiab no mas tsis yog wb lub na. Wb mas taws lub, wb tsis siv lub no ne, wb siv fais xwb ces tsis siv lub no lawm. Wb ntsia fais rau tus koob kub kub ces tuaj tuaj ntsws xwb ces nws yeej yaj lawm. Ces lub no ces wb tuaj txog ntawm nkawd no mas wb thov nkawd lub khav tsom uas iav coj los khwb rau lub no kom txhob cua hlob, tus nplaim thiaj tuaj no rau saud ces wb thiaj hlawv no thiaj kub no xwb. Ho phaj los ces wb yeej muab lub no tsaws cia, wb muab lub cav ntawd tsaws cia, wb tsis siv os, cov cav siv ko taw tuam no ces wb tsis siv lawm, nws qeeb lawm na. Tab txog kawg ces kawg tsis muaj fais ces yog tau lub no thiaj yog qhov tau xwb no ces wb thiaj rov qab kho lub no tuaj ua li no. Ib chim ob yawg ua tau seb li cas peb mam rov qab saib dua na. Tau twg tias ua tiav, thaij na. Cov no no thiaj tam twg ua tiav ib lo kiag mas zoo li cas.